Ирыстоны ном ӕмӕ кад бӕрзӕндтӕм чи систа, уыдонӕй сӕ иу уыд зынгӕ математик, курдиатджын поэт, дзӕнӕттаг Тасойты Ботаз. Ботаз уыдис тыхджын, фыццаджыдӕр куыд адӕймаг, афтӕ тыхджын зӕрдӕхӕлар. Афтӕ рентген дӕр куы федтай, уӕддӕр джиусаутӕп никуы сдзырдтай, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕйы ахӕм лӕг уыди. Адӕймагӕн аргъ куы кӕнай, уӕд ын фыццаг хъуамӕ йӕ лӕгдзинады кой скӕнай, стӕй иннӕ та иннӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕ лӕгдзинадӕй дарддӕр ма уыди курдиатджын адӕймаг. Йе гуманитарон хаххыл диссертаци бахъахъхъӕнын ӕнцондӕр у. Кӕмдӕр тедта, фӕлӕ сӕмӕ математикӕйыл кандидаты суай кӕнӕ докторы суай тыххӕй та нӕмӕнгӕ ноджы фылдӕр зонынтӕ хъӕуы ӕмӕ дӕ фылдӕр курдиат хъуамӕ уый тыххӕй. Мӕнӕн Хуссары бирӕ кандидаттӕ нӕ уыдис кӕнӕ доктортӕ, уӕлдайдӕр математикӕ ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу уыди Ботас. Мӕнӕ ацы хъӕуы райгуырдис ӕмӕ йӕ сабибонтӕ арвыста Тасойты Ботас. Йӕ хъӕу уыди Чъесиаг Знауыры районмӕ хауы. Абоны бон дӕр уыцы хъӕу кӕд бирӕ цӕрджытӕй ифтонг нал у, уӕддӕр ном йӕ уӕлӕ ис. Ам райгуырди Ботаз 1946 азы. Хъорнисы скъолайы йын уыдис фӕуд, ӕвзонгӕй бауарзта математикӕ ӕмӕ стӕй та фӕцис нӕ институты, куыд ӕй загътон, афтӕ физикӕ, математикӕйы факультет ахуырмӕ рӕвдз уыдис, йӕ уд йӕ дзӕцц уыдис, математикӕйы уӕззаудӕр ӕмӕ зындӕр аразӕн цы уыдис, уыдоныл кусын. Мӕнӕй цъус хистӕр уыдис, ӕмӕ ӕз ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн нӕ педагогон институтмӕ, фыццаг курсы уыдтӕн ӕз физикон математикӕйы факультеты. Ботас Георгийы фырт та цыппӕрӕм курсы уыдис. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах кӕстӕр курсыты уӕвгӕйӕ хъуыстам хистӕр курсыты иуыл хуыздӕр чи ахуыр кӕны, ӕмӕ сӕ курсы Ботаз уыдис фыццаг, математикӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдӕ хорз зыдта. Ӕвӕццӕгӕн, алы лекци дӕр донау алы хатт дӕр йӕ бон уыдис мӕ къӕр-къӕргӕнгӕ разырдтаид. Мӕ ноджы уыдис ӕндӕр чидӕртӕ, ӕмӕ уыдис ахӕм хъуыды ректораты, цӕмӕй уыдон чистӕ уыцы лӕппутӕй хорз чи ахуыр кӕны, уыдонӕй ахуыры фӕстӕ пединституты кусгӕ ныууадзой ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ уыдон кусой. Афтӕ рацыдис, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Ботазы ныууагътой, факультеты йын сахаттӕ дӕр радтой, практикон хъуыддӕгтӕ дӕр уагъта. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг фӕнджӕм курсы уыдтӕн, афтӕмӕй Ботаз ссис нӕ лектор. Дыууӕ ӕртӕ азы хистӕр уыдис, ӕндӕр нӕ уыдис. Мӕ йӕм адӕймаг сысӕстӕй бакаст. Стӕй мӕнӕ, зӕгъгӕ, нӕхи ӕмгар у, нӕхи ӕмбай у, ӕмӕ тынг ма фӕтӕрсӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыддӕриддӕр йӕ лекцитӕ райдыдта ӕмӕ практикон архайдтытӕ чи сты, уыдон райдыдта, афтӕ уый уыйас зонындзинӕдтӕ федта, фенын кодта нӕ разы. Ӕмӕ нын ну, уый ӕхсызгон нын уыдис, ӕхсызгон уыди, фӕлӕ нӕхимидӕг загътам, ацы лӕппуимӕ афтӕ ахуырджы хъӕуджын ис, ӕндӕрхуызон ницы гӕнӕн уыджын ис. Хъуыды кӕнын, фыссӕн фӕйнӕгмӕ иу йӕхӕдӕг дӕр куы рацыдис, мӕ иу махӕй кӕйдӕр куы ракодта. Ӕмӕ зӕгъӕм, афтӕ геометрияйӕ чертеж кӕй хоны, уый куы сарӕзта, уӕд, уӕд рарды мидӕг нӕ растын чертеж арӕзтын раст куы уӕд ӕй уыныс, уым къуымтӕ дӕр кӕсӕй рацыдысты, къуымтӕй хӕххытӕ ацыдис. Ӕмӕ дӕм иуылдӕр цыма мӕнӕ дӕр азысты, абон куыд фӕжурынц 3D-йы хуызы, афтӕ. Ӕмӕ дын уӕд ӕнцон у уыцы рард чи у, ӕви саразын. Ӕмӕ нӕ афтӕ ноджы фылдӕр нын бауарзын кодта математикӕ. Мӕхӕдӕг куы фӕдӕн институт ӕмӕ куы райдыдтон кусын, Скъолайы, Знауыры районы скъолаты куыстон уӕд, хӕусы рӕстӕджы дӕр нӕ иудзинад нӕ фесӕфтам. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты. Ӕмӕ мах иу уагътам ахуыргӕнджытӕн, астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕн аз дыууӕ хатт курсытӕ. Мӕ уыцы курсытӕм-иу мах ӕрбахуыдтам институты чи куыста, уыцы ахуыргӕнджытӕй дӕр, разагон ахуыргӕнджытӕ чи уыдысты, ӕмӕ хӕудонӕй сӕ иу уыдис Ботас. Ӕмӕ уым ноджы нӕ ахастытӕ фӕтыхджындӕр сты. Уыдис иу афтӕ, ӕмӕ иу кӕмдӕр фынгы фарсмӕ дӕр абадтыстӕм. Ӕмӕ иу диссаг уый уыдис, ӕмӕ кӕд фӕд-фӕдыл цалдӕр хатты фембӕлдыстӕм фынгы фарсмӕ, уӕд-иу нын Ботас ахӕм куывдтытӕ фӕкодта мӕ-иу хъуыды кодтон, адон йеуӕд загъта ӕви нӕ загъта. Иу дӕр джы ахӕм нӕ уыди, кӕсы уый фӕлхатт кодта, алы хатт-иу нӕуӕг рӕсугъд, дзӕбӕх куывдтытӕ рымысыдис. Мӕ-иу сӕ мах дӕр архайдтам, цӕмӕй сӕ дӕр зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр сӕ бахъуыды кӕнын. Тасоев Ботас Георгиевич, он уникальный был человек. Я его очень хорошо знал. Он, ну, по возрасту гораздо старше меня был, но мы как бы все равно как-то дружили все-таки. Дело в том, что у меня дядя был вот, кандидат наук здесь. Он работал с Улико Алексеевич. Это был его студент. И он всегда говорил о том, что вот у меня есть такой студент, вот, а я еще школьником был, и он к нас, первый раз мы с ним познакомились, когда он пришел к нам вместо Утар Харитоновича, тот приболел и вот провел несколько уроков. И тогда он был очень молодой, такой, значит, это, и он все время говорил, что вот он интересуется такими-то задачами. 1990 азы Тасойты Ботас ӕнтысгӕйӕ бахъахъхъӕдта физикӕ, математикӕйы зонӕдты кандидаты ном. Институты зонады советы рабадты Тасойты Ботазы диссертацийӕн стыр аргъ скодтой зонады советы уӕнгтӕ. Ногдзинӕдтӕ агурӕг адӕймаг уыдис. Мӕнвӕццӕгӕн хӕусы ахаст ын кӕй уыдис, алцӕмӕ дӕр сӕрды мидӕг хӕуы йын бантысын кодта, цӕмӕй йӕ диссертацион куыст хӕрзӕвзонгӕй сараза ӕмӕ равзӕрста тынг вазыгджын темӕ. Афтӕ хуыйнынц непрерывные дроби из теории чисел. Ӕмӕ уый тынг уӕззау темӕ у, цӕмӕй уыдӕттыл кусай уыцы рӕстӕджы мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм байдауын, гӕххӕтты ссарын дӕр зын уыдис, цӕмӕй хӕдзары зӕгъгӕ сбадон ӕмӕ ортӕ нафон рӕстӕгмӕ фӕбада ӕмӕ бакуса ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр кӕцыдӕр ног хъуыды бафидар кӕна математикӕ. Фӕлӕ йын уыдӕттӕ тынг бантыстысты. Ӕмӕ кӕд бирӕ рӕстӕджы нӕ уыдис мӕн кандидат наук, уӕддӕр ын бантыстис сӕз мӕ ввахс куысты ныффыссын. Ботас 1977 азы фӕци аспирантурӕ Тбилисы. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди Платон Къогъониа, гуырдзиаг математик. Ӕмӕ Ботас райгонд уыди йӕ къухдариуӕггӕнӕгӕй. Ӕмӕ Ботасӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Къогъониа тынг аудыдта, Ботасы ӕххуыс дӕр ын кодта. Фӕлӕ йын йӕ разы цы фарста ӕрывӕрдта аспирантурӕйы, уый разынди тынг уӕззау фарста, тынг зын фарста, вазыгджын фарста. Ӕмӕ Ботасӕн нӕ бацыдис йӕ бон уыцы фарста кӕронмӕ алыг кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр йӕ алфарс цы куыстытӕ бакодта ӕмӕ цы фарстатӕн дзуапп раттынхъом баци, уыдон уыдысты кандидатон диссертацийӕ фаг. Фӕлӕ Ботас куы рӕвнӕлдта йӕ кандидатон диссертацийӕ бабӕстон кӕнынмӕ, уӕд та схӕццӕ сты гуырдзы ирон ахастытӕ, уыцы истори алчидӕр дзӕбӕх зоны, ӕмӕ Ботас иу афон афтӕ бамбӕрста йӕхицӕн, ӕмӕ мӕ къах дӕр Гуырдзыстоны нал уыдзӕни, зӕгъгӕ, Тбилисы. Ӕмӕ алыг кодта ӕппӕт бастдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ ахицӕни йӕ кандидатон диссертаци бахъахъхъӕны фарста дӕр хӕуыл. 1997 азы зынгӕ математик, профессор Кусраты Анатоли йӕхимӕ куыстмӕ райста Тасойты Ботазы прикладон математикӕйы институтмӕ зонадон кусӕгӕй. Его вот драма состояла в том, что он оказался в полной изоляции. Дело в том, что экспертов в том, чем он занимался, В Южной Осетии не было. Он оказался один, просто с один сам собой. И значит, вот вне коллектива, вне той, так сказать, атмосферы, которая нужна математику все равно. Это семинары и все это, все прочее. Вот это все нужно. Ӕрцыд Дзӕуӕджыхъӕумӕ математикон факультеты факультетмӕ, фӕлӕ факультеты Ботас цы фарстатыл куыста, уыцы фарстайы дӕсны дзы ничи разынди. Ӕмӕ та ноджыдӕр адаргъ и ацы хабар. Стӕй уӕд 1904 азы Дзӕуӕджыхъӕуы зонадон центр куы срӕвдзи, уӕд йе сконды бакодтам математикон иртасӕн институт. Ӕмӕ уыцы институты Ботас райдыдта кусын, стӕй уӕд бастдзинад сарӕзта Мӕскуыйы математиктӕ, ис ахӕм зындгонд математик Нестеренко. Ӕмӕ хӕуимӕ уый йӕ куыстытӕ куы федта, уӕд загъта, адон мӕнӕ цӕттӕ диссертацийы куысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ 1900 нӕуӕдзӕвдӕм азы Ботас бахъахъхъӕдта йӕ кандидатон диссертаци. Ботас цы фарстатыл куыста, уыдонӕн сӕ ратӕдзӕн у 1804 аз зындгонд французаг математик Лювиль цы куыст бакодта, Хеуырдыгӕй райдыдтой, ӕмӕ уый фӕстӕ бирӕ зындгонд математиктӕ архайдтой уыцы фарстатыл, фӕлӕ дзы Ботасы фӕд зыны бӕлвырдӕй. Ботас дзӕнӕттаг уӕд уый куыннӕуал уыди, уый фӕстӕ дӕр ма 2012 азы, 2005 азы япойнаг математиктӕ пайда кодтой Ботасы куыстытӕй ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр уыдон куыстытӕ бӕлвырд сты Ботасы ӕндӕвдад сыл кӕй уыди, уый. Стӕй ма ноджыдӕр уый зӕгъӕнимӕ уыдис зындгонд проблемӕ, кӕцы 1965 азы уый дӕр зындгонд математик уыди, америкаг математик Серж Ленг айхъусын кодта гипотезӕ, ома уыцы фарста афтӕ цӕудзӕнис, фӕлӕ йын 45 азы дӕргъы кӕнӕ раст у, кӕнӕ нӕу раст Серж Ленги гипотезӕ, уымӕн дзуапдӕттӕг нӕ уыди. Фӕлӕ йын 2000 азы Ботас бӕлвырд дзуапп радта, зӕгъгӕ, Серж Ленги гипотезӕ у раст, ӕмӕ ма йӕм ноджыдӕр бафтыдта раст у уӕлдайджынтӕй. Серж Ленг куыд загъта, уымӕй уӕлдай уӕлдайдӕр хуыздӕр фадӕттӕ дӕр ма ис уыцы гипотезӕйӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыды цыбыр уацхъуыдгондӕй мыхуыргонд ӕрцыдис Ботасы номӕй махӕн нӕ журналы, Дзӕуӕджыхъӕуы математикон журналы. Ӕмӕ йӕ кӕронбӕттӕн уыди ахӕм ныхас, ома бӕстон бӕлвырдгӕнӕнтӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты журналы фӕстӕдӕр номырты. Фӕлӕ йын нал бантысти Ботасӕн уыцы куыст бакӕнын. Был очень усердный человек, он работал много очень, и он достиг очень интересных результатов. Он, к сожалению, вот опубликовал несколько из них, но один из его результатов стал бестселлером. Он доказал, ну, его, вот его именем дроби называют сейчас. Это драматическая ситуация. Вот я считаю, что это когда сожалеешь о том, что вот так произошло, что у него было будущее такое, что он мог раскрыться больше. Знаете, когда человек любит математику, и вот он хочет чего-то достичь, что бы ни происходило, но все-таки его заметят. Все равно его рано или поздно кто-то заметит, и он не останется один. Вот при жизни Ботас Георгиевич, он не получил такой славы, которая ему... Вот, но он его получил позже, когда японские математики ссылались на его работу. Вот это, конечно, дорогого стоит. Знание — это сила. И Южная Осетия еще богата талантами. Тасойты Ботас уыд уникалон гоймаг. Уый канд математикӕйы зонӕдты дӕсны нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд курдиатджын поэт. Ныффыста бирӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕйы. Стыр курдиат кӕмӕ уыди, фӕлӕ цӕрын кӕмӕн нӕ бантысти, ахӕм поэттӕ нӕм дзӕвгар ис, ӕмӕ уыдонмӕ хауы Ботаз дӕр. Йӕ литературон куыст райдыдта скъолайӕ. Ам нырма райдиан азты нӕ хъӕр кодта, фӕлӕ сындӕггай йӕ иугай ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕзындысты мыхуыры, нӕ ирон газеты, нӕ ирон журналы, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, Ботазы ном куыд поэт, афтӕ рӕзын райдыдта. Фыссӕгӕн чи фӕнды уӕд, цыфӕнды жанрыл фыссӕд, йӕ сӕйраг темӕтӕ сты Йӕ адӕм ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕ ма уыдоныл Ботаз бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста. Ӕссудз сӕрибар ӕстъалы, ӕссудз нӕ удты цырагъ, Дӕуӕн ирон лӕг дӕ кадӕн фыста йӕ удӕй дӕ аргъ. Дӕ тохы фӕдисы арты уыдис цӕхӕрцӕст уӕндон, Ӕнӕрцӕф фидар аланты хъӕбатыр Нарты фӕдон. Сӕрибар номмӕ бӕлгӕйӕ ӕнцой нӕ зыдтам мӕ Ир. Сӕрибар цардмӕ тындзгӕйӕ фӕхаста тугамӕхст риу. Ӕссудз сӕрибар стъалы, мӕ Ирӕн цардамонд ратт. Кӕм дӕ, нӕ Уастырджи мбалӕн, фӕндаджы хорзӕх нын ратт. Ирон периодикон мыхуыры активонӕй райдыдта кусын, мыхуыр кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр йӕ удӕгасӕй бантыстис дыууӕ ӕмбырдгонды рауадзын. Ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ, кӕцыты схуыдта Азты уӕз ӕмӕ дӕ сӕрвӕлтау Ирыстон. Сӕ иу мыхуыры рацыдис стай фӕндзӕм аз, иннӕ та нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы. Уыцы чингуытӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, Ботазы рухс ном дӕлӕмӕ никуы ратдзысты. Ботазы хорздзинадыл дзурӕг иуи дӕр ӕмӕ гъеныр фӕстаг азты не скъолатӕн цы ахуыргӕнӕн чингуытӕ фӕзынди ирон литературӕйы, уыцы программӕты Ботазы уацмыстӕ дӕр сты суанг уартӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕй райдиан кълӕстӕй суанг ӕстӕм къласы онг дӕр. Куыд математик, афтӕ дӕр зынаргъ у, фӕлӕ куыд поэт, ирон аив дзырды дӕсны, адӕм уавӕры царды вдисын, уыцы хъуыддаджы Ботаз махмӕ нымад поэт у. Ботаз аккаг бынат ӕрцахста йӕ дуджы поэзийы. Алы фыссӕгӕн дӕр йӕхи дуг и, алы фыссӕгӕй дӕр домы йӕ дугӕн дзуапп раттын. Дзӕвгар ӕмдзӕвгӕтӕй Ботазӕн фыст сабитыл, хъомыладон фарстытыл, чиныгы тыххӕй, мӕ зивӕгдзинады тыххӕй, мӕ цынӕ темӕтӕ. Ирон алфавиты дамгъӕтыл ӕмдзӕвгӕтӕ чи ныффыста, ӕмдзӕвгӕ А, цӕмӕй йӕ сывӕллон бамбара, уый тыххӕй йын Къуплет ӕрцӕуы цыппар рӕгъы, мӕвдыс цӕуы А. Хорз зонгӕ уыди ирон фольклоримӕ дӕр, хорз зонгӕ уыдис ирон литературӕимӕ дӕр. Кӕзӕны хъӕуы Хетӕгкаты Къостайӕ, Къостайӕ райдайгӕйӕ. Темӕтӕ ӕвзарынмӕ тынг рӕхстис, ӕмӕ стӕй тынг арӕхсын уыдис ритм ӕмӕ рифмӕтӕ кӕнынмӕ. Мӕ уыдон уӕлдай ӕхцондзинад дӕттынц, Ботазы ӕмдзӕвгӕтӕ чи бакӕса, чи бакӕса, уыдонӕн. Сӕрыстырӕй бӕрзонд хӕхтӕ фӕлгӕсынц а дунемӕ дард. Ӕссыгътам дын нӕ цырӕгътӕ, Ирыстон, о нӕ раттӕг мад. Нӕртон лӕджы кӕлӕн уадындз ӕндзары махыл уарзты арт. Нӕ уӕнгты хсырау ахъарынц хӕдӕфсӕрм ӕмӕ тохы уад. Дӕ хъӕбултӕ, дӕ тау фӕлтӕр нӕ уарзтой рагӕй дӕр кӕлын. Мӕ Ирыстон дӕ сӕрвӕлтау зыдтой цӕрын ӕмӕ мӕлын. Нӕ бӕллицтау, нӕ зӕрдӕтау ӕнустӕм немӕ дӕ ӕвзонг, ныййарӕг зӕхх дӕ сӕрвӕлтау. Фӕуӕд нӕ цардбонтӕ нывонд. Ботаз ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, ӕмӕ сӕм сӕхи композитортӕ ӕппӕрстой, мӕ Ботазы ӕмдзӕвгӕты бындурыл арӕзтой зарджытӕ. Уыдонӕй иу зарӕг Ирыстоныл, дыууӕ Ирыстоныл чи йӕ ном кӕмӕн айхъуыст, уыцы зарӕг хуыйны Ирӕй-Ирмӕ. Ӕмӕ уыди ахӕм хъуыддаг, Нары Къостайы юбилей нысангӕнгӕйӕ. Уыд ӕппӕт адӕм. Мӕ уыцы ран уыди стыр концерт ӕмӕ зарыдысты Ботазы зарӕг Цӕгат Иры хор уыди, кӕцы уыди, нӕ зонын. Ирӕй-Ирмӕ. Ссенӕмӕ ввахс лӕууыдтӕн, Ботаз дӕр мӕ фарсмӕ лӕууыд мӕ сӕ фӕрсын зӕгъын. Ныхӕстӕ кӕй сты, кӕй. Мӕ хо нӕ зонын, афтӕ дам ӕй зонӕм ма. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ лӕуу, мӕ фарсмӕ. Мӕ уыдон дзурын хъӕуы, ӕдыппӕт адӕмӕн ӕй зӕгъын хъӕуы. Зарӕг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг дӕр калдтой. Ӕмӕ зӕгъын, сымах авторы кой нӕ кӕнут. Кӕй зӕгъын хъӕуы, хатыртӕ ракодтой, фӕлӕ уый тыххӕй зӕгъын, хӕусы иу зарӕг дӕр Ботазы дыууӕ Ирыстоны бӕрзонд систа. Уый уыд ирон ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, фарн ӕмӕ кад йӕ удӕй кӕмӕн цыдысты, ахӕм гоймаг. Диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта йӕ фыдӕлтыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон куырыхондзинад, мадӕлон ӕвзаг, Ботазы хъуыдытӕ бӕрӕгӕй ӕрттивынц. Нӕ фынджы гъдау ма сафа, уымӕн ма мах фынгӕй диссагдӕр фынг нӕй. Нӕ ирон нуазӕн хуызӕн никӕмӕ и. Ӕмӕ йыл Ботаз диссаджы хъуыдытӕ загъта, диссаджы ӕмдзӕвгӕ та ныффыста, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдон абоны бон дӕр махӕн сты сты хъуыдыйад. Рауай рахӕсс булӕмӕргъ, удӕнцой мӕнӕн. Азарӕсӕг булӕмӕргъ, уадӕнзӕй фӕлмӕн. Уысы зарӕг хъуыстона, ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уысы зарӕг хъуыстонӕн, ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Зонда хъармӕй абон дӕр Ирыгон фӕсыгъд. Булӕмӕргъмӕ бонылӕй радтам сӕйдӕ къух. Усы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уысы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. рӕсугъд уыд, Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уышы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уыд, Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уышы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уыд, Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Тасойты Ботаз амондджын уыд бинонты цардӕй дӕр. Йӕ цардӕмбал Пухаты Неллиимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды рӕствӕндагыл сӕвӕрдтой се ртӕ хъӕбулы, сӕ дыууӕ фырт ӕмӕ сӕ чызджы. Мдзӕвгӕтӕ форста, сагъта, зарын, зарын нӕ, фӕлӕ сагъта балалайкал, мдзӕвгӕтӕ жырдта. Ныффыста мӕл. Стӕй мын жырдта мдзӕвгӕтӕ дан уарзын ланилӕрсты дӕвӕл. Четвертый курс уже моя мын уыдис уже. Мӕ бутозӕн уыди аритмия. Ӕмӕ дохтыртӕм нӕ ссыдис. Мӕ косыдис фсадмӕ кокудтой, ӕз баззадтӕн ам мӕ чызгимӕ, майкоимӕ гыццыл уыдис. Мӕ кокудтой, уӕдӕ нум рабӕрӕг и хӕви. Ему было 27 лет Ботазы. Мӕ фыд йӕхӕдӕг скъола каст фӕцис медалыл. Мӕ мад дӕр с отличием, ну, хорошо закончил, дзӕбӕх фӕцис школа, уый уже Лагудехский районы. Ӕмӕ базонгӕ стӕм институты физматы факультеты. Мӕ нӕ диссаг у, фӕлӕ вот мӕ мад ма мӕ фыд базонгӕ сты физматы факультеты, мӕ дӕр мӕ сывӕллӕтты фыдимӕ иу курс ахуыр кодтам физматы факультеты мах дӕр. Мӕсте хам ссардысты, мӕ фыд дарддӕр ацыди аспирантурӕмӕ, мӕ мад кусын райдыдта скъолайы. Мӕ фыд никуы уыдис эмоциональный. Алы хатт дӕр уыдис, афтӕ йӕ ӕнкъарӕнтӕ уыдысты йӕхимӕ, никуы сӕ ӕвдыста. Фӕлӕ ӕз алы хатт дӕр хӕцыдтӕн, мӕ фыд мӕн кӕй уарзы. Жургӕ нӕ кодта афтӕ. Ер мӕнӕ иуӕйтӕ куыд райдайын байдайын, афтӕ даже мӕм диссагдӕр фӕкӕсын байдайын, мӕ мӕ фыдыл сахуыр дӕн, что никуы, никуы вдыста йӕ эмоцитӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, что нӕлгоймаг хъуамӕ уа афтӕ. Настолько он для меня был авторитетом, И вот я всегда смотрела, папа у рост. Мӕ фыд уыди рост, алы хатт дӕр кӕддӕриддӕр. Мӕ фыд уыди уарзаг фыд. Ну, зӕй мӕхиуыл ӕнкъардтон, куыд мӕ рӕвдыдта, уый. Мемӕ иу ссыди кафджытӕм, музыкӕмӕ, концерттӕм ӕрбацыди, репетицитӕм арӕх иу ссыд. Шин-иу кодта, мӕ арӕхстӕн, куыд кафыдтӕн, ууыл. Хӕдзары дӕр уыди фӕлмӕн, уарзаг фыд, афтӕмӕй йӕ бахъуыды кодтон. Хореографическая школа, студия афтӕ хуынди, йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди Шавлухов Мельс Мухтарович, дзӕнӕты бадӕт. Мӕ фыдимӕ мӕ хӕлӕрттӕ уыдысты. Йӕ тынг уӕззау рӕстӕг уыди, рухс нӕ уыди, нӕдӕр хъарм уыди, нӕдӕр рухс уыди, фӕлӕ куыстам, мах кӕфтытӕ вӕрдтам. Мӕ мӕхи фӕндыди суӕвын кафӕг, мӕ кафӕг. Мӕхи цӕттӕ кодтон, фортепианомӕ мӕ барвыста, ахуыр кодтон ӕз дӕр. Математикӕ хахыл хастӕн мӕ фыды хъуыдымӕ гӕсгӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мын иу зыдта, ды хъуамӕ уай математик, хъуамӕ бирӕ кусай, Имӕ мах кусджытӕм ӕмӕ уыдыстӕм фидар математиктӕ. Ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ хъавыдтӕн суӕвын математик. Мӕхи дӕр фӕндыди раст зӕгъгӕ. Мӕ фыдмӕ кастӕн мӕ йӕ задачатӕ куыд решат кодта. Мӕ савӕр уавӕры не уыди савӕр жинад хастой жинад. Уыцы уавӕры дӕр бахъуыды кодтон ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй мӕ фыды хуызӕн уон ӕз дӕр. Фыццаг къахсӕфтӕ ссарстон мӕ фыды мӕлӕты фӕстӕ. Ӕз ардӕм ӕрсыдтӕн ӕмӕ поступать кодтон математический факультетмӕ. Ӕнгом стӕм кӕрӕдзимӕ. Ӕппӕты кӕстӕр дӕн, мӕн бузхастмӕ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аудындзинад ӕз зонын куыд мӕ хистӕр хойы, афтӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕрӕй дӕр. Бузныг дӕн. Кӕй мӕ схостой гыццылӕй фӕстӕмӕ. Ме фсымӕр ӕфсӕддон Куыст кодта, иннӕ пенсийы ссыди. Тасойты Ботас цы скъолайы ахуыр кодта, уый зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн ныккалдис ӕмӕ цалдӕр азы размӕ мӕнӕ ацы скъолайы агъуыст арӕзт ӕрцыд ногӕй ӕмӕ йын радтой Тасойты Ботазы ном. Аварийный уыди мӕ дам, нӕй гӕнӕн ам ахуыр кӕнын. Цъорбисмӕ дӕр сӕрвыстой, йедмӕ Бекмурмӕ дӕр сӕрвыстой. Фӕлӕ нӕ куымдтой ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Стӕй сын 15 азы, 15 годы ноябры ссыдыстӕм уырдӕм. Сорстой нӕгӕй. Мӕ ссыдыстӕм уырдӕм. Мӕн афтӕ уый скъолайӕн дам искӕй ном радтут. Мӕ аскъуыддзагӕй кодтам, куыд нӕхи хъӕуккаг уыдис Ботас, Тасойты. Ме аскъуыддзаг кодтам, ӕй нӕуи ном радты кӕнын кодтам. Мӕ ӕндӕр ӕй ном хӕссы. Йӕ гуырӕн бон ын банысан кӕнӕм алаз дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхи йӕхи мидзӕвгӕтӕй фӕзмын байдайынц. Бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ рухс хъуыдытӕ уыд Ботазӕн, фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕ низы фӕстиуӕгӕн ахицӕн йӕ цардӕй. Ӕнӕрӕстӕджы нӕ йын бантыст сыххӕст кӕнын йӕ бӕллицтӕ. Абоны бон дӕр йе мбӕлттӕ, йе мгӕрттӕ зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ стыр зӕрдӕрӕй рымысынц Тасойты Ботазы. Ботаз цы дуджы царди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы дуг нӕ нӕмыгӕй уыйбӕрц нӕ ныццагъта, зӕрдийӕ нӕ цас ныццагъта. Ботаз ӕфсӕддон службӕйы уыдис, махӕн дӕр йӕ зӕрдӕ йӕ коммӕ нӕ касти, уырдыгӕй йӕ рауагътой, фӕхостӕ кодта. Куыстыл слӕууыдис ӕндӕр, фӕлӕ ацы дуджы хабӕрттӕм ӕндӕртӕ Ботазӕн йӕ цард фӕцыбыр кодтой. Ботаз хорз фӕд ныууагъта, ӕмӕ усы фӕд йе мгӕрттӕ, йе мбӕлттӕ ӕз дӕр се хсӕн афтӕ сӕрдыджы пайда кӕнын ӕмӕ мӕ фӕнды бирӕ хатт зӕгъын адӕймагӕн куы уыйас ӕнтыстытӕ, сас ӕнтыстытӕ уыдис Ботазӕн. Мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, рӕстӕг-иуӕд нӕ уыдис тынг хъӕздыг рӕстӕг нӕ уыдис, хо уыдис Советон Цӕдис, фӕлӕ алцыдӕр барсӕй уыдис. Фӕлӕ уыйас архайдта ӕмӕ наукон зонадон куысты мидӕг дӕр йӕхи равдыста. Йӕхи равдыста, куы зӕгъын, литературӕйы мидӕг дӕр. Хъыгагӕн, ноджыдӕр ӕй фӕлхатт кӕнын абон не хсӕн нал ис. Мӕн йӕ ном хъуамӕ уа ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ном ма ферох уа ӕмӕ йын цы уӕздан рӕсугъд бинонтӕ ис, уыцы бинонтӕ та йе рцыдмӕ нӕнизӕй цӕрой ӕмӕ йын йӕ удварн чи у, йӕ уды ӕмӕ йын йӕ царды фарн чи у, уый мӕрдтӕм цы нӕ ауазой, фӕлӕ йӕ ахӕм уӕлийӕ цы парахат кӕной адӕмты хсӕн. Ботас уыдис хорз ирон лӕппу. Стӕй уӕд йӕ лӕджы кармӕ куы бахӕццӕ, уӕд сси ирон ныфсы лӕг, ирон адӕмӕн ныфсы лӕг. Фӕлӕ хъысмӕт афтӕ стӕрхон кодта ӕмӕ йын нал бантысти йӕ бирӕ хорз хъуыдытӕ царды равдисын. Ботас нӕ зыдта гӕды митӕ, нӕ зыдта аразгӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ аразгӕ ӕнкъарӕнтӕ. Ботас уыдис ӕцӕг адӕймаг математикӕйы дӕр, поэзийы дӕр, хуымӕтӕджы ӕмахастыты мидӕг дӕр. Уыдис сыгъдӕг адӕймаг, уыди уарзон адӕймаг ӕмӕ уыди ирон патриот. Мӕхиуымӕ гӕсгӕ Бутасы мысынӕн хъӕуы мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Бутасы мысӕн у нӕ фӕсивӕдӕн фӕндагамоныны хъуыддаг. Ӕмӕ ацы хъуыддаг чи рымысыди, ома Бутасы номыл ныхӕстӕ зӕгъӕм, уый тынг хорз хъуыддаг кӕны. Ӕмӕ йын арфӕ кӕнын.